Ini po ang satuyang opisyal na pahayag manunungod sa enot na kaso nin COVID-19 sa syudad nin Naga. Ngunya na aldaw, sa pong naresibi hali sa Department of Health ang sarong mamundong bareta. Igwa na po kita nin sarong positibong kaso nin coronavirus sa Naga. Ang pasyente, sarong 30 anyos na babae, na sa presente yaon sa pag-ataman kan Bicol Medical Center asin padagos na nagpaparahay. Kan Enero 30, ang pasyente nag-abot sa Pilipinas hali sa Dubai, asin diretsong nagpasiring sa syudad kan Caloocan. Kan Marso 4, alas 6 nin Banggi, siya nagsakay sa isarog bus papuli sa Naga, asin nag-abot kan Marso 5, kung saan siya nagbisita, asin nagtiner sa saiyang lulahon sa Sister Therese Subdivision, Concepcion Pequeña, Naga City. Kan Marso 8, nagpasiring ang pasyente sa Mayon Rest House sa Albay, gamit ang sarong pribadong van. Kan Marso 12, siya kaibaan sa iyang lulahon, nagpasiring man sa sarong harong kan sa indang kabisto sa Concepcion Pequeña. Alagad, kan Marso 19, nakamati siya nin kalintura asin kadipisilan sa paghangos. Kaya siya nagpasiring sa BCDC para magkonsulta sa doktor. Na nag-refer man siya sa iya sa Bicol Medical Center para sa saro pang medical check-up. Ninhuli sa namamatian asin travel history kan pasyente. Ini kinuna nin sample sa paagi nin nasopharyngeal swabbing. Pinadara ang sample sa Research Institute for Tropical Medicine o kaya RITM, asin pig-confine ang pasyente sa BMC. Pakalihis nin unsing aldaw, asin ngunyan sana, Marso 30, 2020, kan kita makaresibi nin komunikasyon hali sa DOH, na nagsasabi na nagpositibo ang pasyente sa COVID-19. Tulos-tulos, sinugo ta ang Incident Management Team asin ang City Health Office na, number 1, magkondusir nin contact tracing sa gabos niyang nakaatubang asin nakaibahan. Number 2, mag-disinfect sa residensya asin gabos na lugar na dinumanan niya sa Naga. Katatapos palang pong gibuhon ngunyan ang disinfection. Asin number 3, ang pag-quarantine kan sa indang komunidad. Kan suod maugmata pang ibinareta ang datos kan sa tong City Epidemiology and Surveillance Unit na nagsasabi na ang 11 persons under investigation gabos nag-negatibo sa COVID-19. Alagad, kami po nabigla sa komunikasyon na ini kan DOH na igwa na kitang nagpositibo. Ini po palan, ninhuli taan mga pasyente na direktang nagpapakonsulta asin na-confine sa BMC, daina pigre-report sa satong City Health Office, ninhuli sa subuot na polisiya kan BMC na physician-patient privilege. Ninhuli ka ini, kita po nakikiulay sa DOH na maging silag sa tuya asin magheras tulos-tulos sa satong opisina, siring na kita naghihera sa inda nin mga impormasyon na sobra kahalaga para sa mas marikas asin maninigo na aksyon laban sa COVID-19. Urog na pag-abot sa mga PUIs na nakakonfine asin mga pasyente nasa indang pigpapasairarom sa istriktong home quarantine. Ninuli man sa mga istriktong leyes kan sa tuyang nasyon sa confidentiality
Dai kita makakatao nin mas detalyado pang impormasyon manunungod sa pasyente. Alagad, piga-asigurar mi kamo naan sa tong City Health Office, ginigibo ang gabos na lakdang para aramon asin paaramon ang gabos na tao na nakaibanan kan pasyente. Sa gabos pong ini, an sa tupong pakiulay na kita magtarabangan. Padagos man lugod kitang bantayan kan kagurangnan sa tabang kan sa tong mahal na ina sa paglaban sa pandemyang ini. Diyos mabalos po sa